Lawv paub li los tsis paub tias tej yuav tau tej tus zoo tej yuav tau tej tus tsis zoo. Zoo ib yam nyob ntshav cam zoo yam zoo nkaus, zoo nkaus nyob Thaib. Nyob Thaib los yog tim Thaib thiab, tim Thaib ib nrab thiab. Tsis yog tim nyob Thaib xwb, tim Thaib thiab tim nyab thiab. Ub, tau koj mom rau no ntxiag. Hais tias tus txiv zoo ces tus poj niam li zoo tau, yog tus txiv phem ces tus poj niam niam zoo tau. Nco ntsoov tas lus tsis muaj siab nyob lawm, siab ua zog li. Ua koj ces peb tso foob tag mam los tos ntxeeg na. Neb ntej hais mas daj ntawd, ntshai ntxwg poob ntxeeg tuam nyav nyav. Ces peb tso nplej tag, nyob tag lub hli 10 no koj mam los tos, koj mam los tos ntxeeg no nrog koj ua ntawd no. Niam, ntshai tsis poob ntxeeg tuaj. Cov niag huab tais nrad no, cov niag huab tais nrad, cov niag huab tais nrad no, 15 xyoos xwb cov niag huab tais nrad muab ntxhee ntes mus, ntshai tsis tau tsis yeem, nco los ntshai tsis coj tuaj pab, tsam lawv muab ntes mus lawm. Ces nkaus lawv niam ntes mus xwb cas niam hais. Tej thaum tsis ntes, lawv ntes. Ob tug neb ua dab tsi os? Los, neb ua dab tsi? Ua si na. Mab tshuaj koj ne. Koj ua si na. Es ua si neb tshuaj dab tsi? Los, mab tshuaj, koj ntiav av, koj ntiav av ua si. Mab Nyiaj, es koj ne? Puas yog es koj puas ua? Tsis paub tias, lawv nplej mas haj puv tham tau li. Ntau tiag na, peb sau twb, peb sau ob teev twb tag. Nag koj mus los? Tshuav koj hla no tag mus, pauj zog los? Mus txog pem yuav pauj zog los. Tsev txiv niam zam tias nyob tsev ces niam zam sau kiag kiag puas tag tag ces, tag ces kom tag ib tsam ces nag los tab sis nplej sau txog tag na. Mas lawv twb sau tag seb pab lawm. Lawv cov tseem tsum nag mas ntshe lawv zoo ua hauj lwm. Cov nplej lawv hlais nplej dub los tsis tau. Haj tau twb tau siav. Nplej dub daj qab hnab. Txhais kiag no tag rov qab txug kiag saud no. Peb cov ua kom hab ces mog. Peb cov pem teb chaws ib yam kom hab. Mab tshuaj koj ib zam kev hab. Khawb tom ntej hov, khawb tim ntej hov. Hov koj los. Mab Nyiaj, Mab Nyiaj, koj ua npaiv npais hab. Ua npaiv npais os. Los, ua npaiv npais na. Bye bye Mab Nyiaj. Bye bye nws. Bye bye na. Los. Bye bye no. No. Tus nuv mas los ntxim na. Koj lab koj na. Ho tias yog vim thiab leej twg ho tus hais tias lawv saib tsis taus ua sawv.